Lisho lililanga. Hlala nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Hlala nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Hlala nathi. Hlala nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Hlala nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Hlala nathi. Lisho lililanga. Nathi. Lisho lililanga. Nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Hlala nathi. Nathi. Lisho. Lisho lililanga. Nathi. Lishonile. Lisho lililanga. Thatha ithuba kusuku ongcwele, bazalwane. Ke nke sebaka se ke buedise Moya o Halalelang ophakathi kwethu. Busa kakhulu umoya kaThixo Moya wa Modimo o moholo egameni likaJesu Kristu. Haleluya. Ka lebitso la Morena Yesu Kriste. Cela sisondele, bazalwane, lezi zigcwele Re lezi. kopa hore le kopaneng, baena. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Amen. Amen. Ndibulisa baba egameni likaJesu. Ke dumedise bontate ka lebitso la Morena Yesu. Amen. Ndibulisa mama ngegama lenkosi uJesu. Ke dumedise bomme ka lebitso la Morena Yesu. Haleluya. Ndibulisa obhuti. Ke dumedise babuti ka lebitso la Morena Yesu. Egameni likaJesu Kristu. Ndibulisa ngegama lenkosi. Ke dumedise bokgaitsedi ba rona ka bitso la Morena Yesu. Amen. Hallelujah. Bese ngishilo bazalwane, Jesu Kristu inkosi. Yaka ke le boditse hore Yesu Kriste ke Morena. Amen. Lo othethayo brother Bongile. O emeng pela lona ke Brother Abongile. Nami ndisindisiwe bazalwane. Le yena o pholositswe. Izono zami zaxolelwa. Dibe tsa hae di tshwaretswe. Zisaxolelwa bazalwane. Di sa tshwaretswe baena. Amen. Hallelujah. Asizoba bade namhlanje. Kajeko re tlo ba ba bakhutshwanyane. Sizothetha le nto uThixo ayifunayo, then sihambe siphinde sothetha ayifunayo ngaphandle. Re tlo rera se moya wa halalelang o se buang, re tsamaye ho efangela ka ko strateng. Amen. Hallelujah. Bazalwane, Baena, uThixo Modimo usidalele ukuba sihambe siyotshela abantu ngezwi lakhe. o re eleditse hore re tsamaye ho rera evangeli. Amen. Hallelujah. Abantu abangazaniyo noThixo, Batho ba sa tsebaneng le Modimo, thina sibizelwe ukuba sibazise ngaye uThixo abantu. rona re bileditswe hore re ba tsebise ka evangeli ya Modimo. Amen. Hallelujah. Liyeza ixesha lokuba iinkonzo ziphele. Ya tla nako ya hore dikereke di fele. Akumele siyithande kakhulu icawe. Ha wa tshwanela hore re rate kereke haholo. Iyaphela icawe. Nako ya kereke e tlo fela mo lefatsheng. Manje sisikhathi sokuphuma siye ngaphandle. Jwale ke nako ya hore re tsamaye ho rera evangeli ka ko ntle. Amen. Hallelujah. UJesu bazalwane Morena Yesu baena uthe kubafundi bakhe, a re ho baruti ba gagwe, hambani. o re tsamayang, Yini yethi sihleleni thina? rona ke eng re dutse. Kuthiwe hambani Morena o rile tsamayang, niyokwenza zonke iintlanga abafundi bam. le tsamayeng khutlo tse nne le ba rute evangeli. Thina sihleli ezicaweni thina. Rona re dutse ka hara kereke. Sizobenza njani abafundi sihleli apha? Re tlo ba etsa yang barutwa re dutse mo kerekeng. Amen. Hallelujah. Asiphumeni bazalwane. A re tsweng baena. Sibizelwe nje leyo nto leyo Re bazalwane. bileditswe yona ntho eo baena. USathane Satane eyona nto ayenzayo ebandleni yona ntho a etsang phuthegong, ukugcina ngokuthi ungcwele. o botsa hore wena wa halalela. Awubatsheli nobatshela abantu ngoJesu. Ha o botse batho ka lebitso la Morena Yesu. Amen. Hallelujah. Noma ungathi usindisiwe, Le ha o ka re o pholositswe, if awubatsheli abantu ngoJesu, fela ha o sa rere evangeli, usabophekile. o sa ntsane o le kgolegong. Amen. Hallelujah. Usatheni mzalwane? O sa ntsane ba o bofile. Usabopheke ecaweni, usabotshwe ngumoya wecawe. O sa ntsane o tshwerwe ke moya wa kereke. Icawe inomoya wayo. Kereke e na le moya wa teng. Zonke iicawe zinomoya wayo. Tsohle dikereke di na le moya wa tsona. Noma kungathiwa inabantu abangcwele leyo cawe, kunomoya kuleyo cawe leyo. Yaka ho na le batho ba boitshepo, mara le tsebe hore moya wa kereke o teng. Nalapha kunomoya okhona nala. Le mo mokgalo bongcwele o teng moya oo. Akumele siwu-entertaine lo moya, kumele siphume sihambe. Tshwanetse gore moya oo re seke ra o kgatlha, re tswele ka mo ntle go rera fa. If sizohlala emabandleni, Ha re tlo dula ka hara diphuthelo, sizolwa sodwa la. re tlo lwana ka bo rona kaofela. Because asinayo i-mandate leyo uThixo asibizele yona la emhlabeni. Ka bana re etse thato eo Modimo a re bileditseng yona lefatsheng. Kanjena ibandla likaJesu Kereke ya Morena Yesu yayibona lapha icawa ukuthi uJesu lo, hayi-ke masifuna uJesu siyakela cawa, sizokuthola khona lapha. Kile a re kae na go bona kereke ya ka go e thola ka moo. Ikhona icawa ka-Apostle Paul. E teng na kereke ya Moapostolo Paulus? Amen. Hallelujah. uJesu uyahamba bazalwane, senza abantu abafundi. O tsamaya Morena Yesu khutlo tse nne tsa lefatshe ho ruta Abapostile bebesenza the same thing. Le baapostolo ba Morena Yesu ba ne ba dira jwalo. Akekho umpostile owavula ibandla. Ha hona moapostolo o kile ba bula kereke. Ebehamba Paul beshumayela nje. Ne ba tsamaya khutlo tse nne tsa lefatshe ba rera evangeli. Yinto esibizelwa ile, bazalwane. Ke yona se re se bileditsweng. Njengoba sihlangene apha, Jaaka re kopane ka mona, ilizwi lithe lingakunqabeli ukuhlangana. Lentswe le re se ke la kgatlha go kopana. Kumele lithande uhlangane ngabazalwane. Mele le rate go kopana gago. Sihlangene ngantoni? Re tlhakane ka eng? Amen. Amen. Njengoba sihlangene nje, ikhona lento esihlangene ngayo. Jaaka re kopane, go na le ntho e re kopantshitseng. Yiphi lento esihlangene ngayo? Ke eng ntho e re kopaneng ka yone? Yile yobamba niyokwenza abafundi. Ke gore re tsamaye go rera efangedi. Amen. Amen. Zininzi icawa, nkosi yam. Di dirata dikereke lefatsheng. Akekho uNkulunkulu lapho. Morena Modimo ha yo dikerekeng tseo. Because uThixo akahlali caweni uThixo. Ka hobane Modimo ha dule ka hara kereke. Umoya oyingcwele akahlali caweni, umoya oyingcwele. Moya o boitshepo ha o dule ka hara kereke. Uhlala kuwe. O dula mo mothong, mo wena. Amen. Hallelujah. So if unanengqondo ukuthi ikhaya lobungcwele yeyona cawe powerful leyo, awukasindiswa nokusindiswa, usemncane Ha o ukusindiswa. na le tlhaloganyo ya hore khaya lo motswele le na le matla, ha o so pholoswe, ngwaneso. Ayikho icawa epowerful. Ha o na kereke e na le matla. Ayikho indlu yakhiwe ngabantu kuthiwe le ndlu le powerful le ndlu. Ha o na ntlo e na le batho ba re ntlo e na le matla. Wena kumele ube yeyona ndlu epowerful wena. Wena tshwanetse e be wena ntlo e na le matla. Imizimba yenu yitempile kaMoya Oyingcwele. Mebele ya lona ke yona tempele ya moya o. Akuthiwa indlu yakhiwe ngabantu. E seng ntlo e agilweng ka matsogo ke batho. Indlu yakhiwe nguThixo nguwe. Ntlo e agilweng ke Modimo ke wena motho. Ngaphakathi kuwe ke kumele kuhlale umoya kaThixo. Ka hare ho wena tshwanetse o dule moya o boitshepo. Amen. Hallelujah. Inkosi mayincede ke ukukhawulezisa kakhulu, nkosi yami. Morena e ka nthusa. Amen. Hallelujah. Ndiyakwazi usibona sithetha qala kunotolikayo. Ke a bona ke na le utlwa le ho feta o tolokang. Ukhona nomnye beke waxelela loo nto leyo. O teng o nkile ka mmotsa selo seo. Wathi, "Brother Sakuvi uyashumayela, please give me chance." A utlwa ntate wa rera fela re batla ho utlwa ka leleme le leng. Ndithi andizenzi nje nam. Ebile yena ha iketse. Amen. Hallelujah. Andizenzi, bazalwane. Ha iketse Ikhona ba le nto endiphushayo. O na le moya o mo pushang. So lo endishumayela naye O a rerang le yena. kumele abe semoyeni naye. Le yena a tshwanetse a kene semoyeng. Uma ndikhawuleza nawe ukhawuleze. Ha phakisa le wena o phakise. Amen. Hallelujah. Bazalwane, Baina ba inhliziyo yomzalwane pelo ya moina. kumele ihlale umoya oyingcwele ngaphakathi. Tshwanetse e dule moya o boitshepo. UThixo Morena Modimo akakwazi ukushare umoya wakhe nesithixo. Ha tsebe go shera moya wa hae le medingwana. Akakwazi ukushare umoya wakhe ne-idol, mandibeke kanjalo. Ha e kgone ho shera le moya e mebe. Andithi sihlezi sithandaza lebazalwane, sidestroy imimoya ye-idols emakhayeni ethu, bakhuleka abantu futhi. A ke ha re rapela re ntsha moya ya madimoni e mebe ya disele. Kune-idol Ho na le medimo ya disele esingathandaziyo ngayo, e re sa rapeleng ka yona, esenhliziyweni yomzalwane. e mo pelong ya moina. Ndayeka ukhonza isithixo mina. Ka ne ka di tlohela ho rapela badimo. Ndayeka ukhonza ii-idols Ka mina. tlohela medingwana le badimo. Kodwa naye i-idol enhliziyweni yakho. Fela modingwana o teng ka hara pelo ya hao. Inhliziyo yakho if ayinathixo, kusho ukuthi une-idol enhliziyweni yakho, unesithixo kuwe. Pelo ya hao ha e sena Modimo, o na le modingwana ka ho wena. Abanye abantu bayathandaza kwenzeka inkosi i-idol nathi ngaphakathi kuye. Ba bang ba rapela ha o etsege ka hobane o na le medingwana ka ho wena. Unezithixo O na le medingwana ka ho wena. enhliziyweni yakho. Ka hara pelo ya hao. Amen. Hallelujah. Sizitshisile. Satshisa ama-weave, satshisa namabhruku esingabanye. Le tjhesitse makuku le diwifi tsa lona. I-property leyo kaSathane. Tseo ke ntho tsa diabolosi. Kodwa ikhona ongayitshisanga apha entliziyweni yakho. Fela ho na le o sa e tjhesang ka hara pelo ya hao. Noma ungazitshisi iimpahla zakho. Le ha o ka di tjhesa diaparo tsa hao. Uma ungekayitshisi inhliziyo yakho asoze ungene ezulwini. Ha o so tjhese pelo ya hao, o ka se le bone lehodimo. Nasi isithixo enhliziyweni yakho. E teng modingwana pelong ya hao. Amen. Hallelujah. Kuyenzeka ibe yifowuni sometimes isithixo O sakho. ka etsahala e be founu modingwana. Andizuthetha kakhulu ngezi ezibonakalayo izithixo. Ha ke tlo bua ka tse bonahalang. Ndizothetha ngesi siyintliziyo yomntu. Ke tlo bua ka e leng pelo ya motho. Isithixo Medingwana enhliziyweni yakho. mo ka hara pelo ya Ingabe hao. inhliziyo yakho inasithixo na or inomoya oyingcwele na? Kana pelo ya hao e na le medingwana kapa e na le moya o halalelang. Inhliziyo yomzalwane iyakwazi uba nesithixo, inhliziyo yomzalwane. Pelo ya moina ya kgona ho ba le medingwana. Inhliziyo Pelo ezonda abanye abazalwane. e sa rateng baina ba bangwe. Sisithixo le inhliziyo yakho. Ke medingwana. Amen. Hallelujah. Sihlabelela sonke. Kaofela re a rorisa. Kodwa inhliziyo zethu zinezithixo. Fela dipelo tsa rona di na le badingwana. Maphela isonto bazalwane, icawa mayiphela icawa lesontweni. Kereke ha e tswa. Sihlala phansi. Re dula fatshe. Sidle sonke. Re je kaofela. Kodwa abanye banenhliziyo ezinezithixo. Ba bang ba na le dipelo tsa badingwana. Amen. Hallelujah. Uyakwazi uba formal, ube formal nje kahle. Wa tseba Uthi hambe esontweni. O tle kerekeng. But inhliziyo yakho inesithixo kuyona. Fela pelo ya hao e na le badingwana. Into ezoyenza singangeni ezulwini bazalwane zinhliziyo zethu. Ntho tse etsang re sa kena lehodimong ke dipelo tsa rona. Ucabanga ukuthi mawutshisa izinto uqedile lapha awukaqedi nokuqeda. O nahana ha o tjhesa dilo tsa hao so feditse, nnyaa, ha wa fetsa. Ukutshisa izinto ungekaqali ngenhliziyo yakho uvele waya kwa-grade 10 ungekayi nakwa-A. O tjhesa ebile o so fetohe pelo ke lefeela. Because baningi abazalwane abazitshisileyo zonke izinto zabo kodwa bakatshintshi enhliziyweni zabo. Ke ba bangata ba di tjhesitseng fela dipelo tsa bona ha di a tjha. Uma umbhekile ugcwele lo mzalwane, ugcwele nje, uthwele nasekhanda. Ha o lebeletse o bona halalele ebile o apere Ugqoke modest. O apere sentle, o itshepa. But inhliziyo yakhe igcwele isithixo. Fela pelo ya hae e na le badingwana. Amen. Hallelujah. Diliza izithixo enhliziyweni yakho kuqala. Kgaola medingwana ka hara pelo ya hao ngwaneso. Before uthi ndidiliza izithixo zakho iqala from my father's side, from your iweyisile if nazi isithixo lapha kuwena. Pele o khansela memoya e tswang badimong ba hao. The reason why imimoya kaSathane attracted kuwe, it is because ibona isithixo pha kuwe enhliziyweni yakho. Moya e mebe e rata se se leng mo pelong ya hao. Kulwa isithixo kunye nesithixo sikuwe. Ho lwana medingwana ya ka mo ntle le ka ho wena. Amen. Hallelujah. Ezi zithixo, ezi idols zakulo mama wakho zilwa nawe because kune-idol elapha kuwe. Medingwana ya mme wa hao e lwana le wena ka hobane le wena o na le medingwana ya hao pelong ya hao. Inhliziyo Pelo ya hao esisithixo e na le medingwana iyayibambezela impilo yomuntu. E Sosiye ndawo inhliziyo yakho ingekatshintshi. O ka se be le tswelelopele ngwaneso, ha o so fetole pele. Ukukhonza Ho rapela akuyitshintshi inhliziyo yakho. ha o tjhentjhe pelo ya motho. Amen. Why kunabathakathi endlini kaThixo? Ke ka eng baloi ba le teng ka hara ntlong ya Morena? Zizithixo enhliziyweni zabo. Ke medingwana e ka hara pelo tsa bona. Njengomuntu esuke endlini yakhe size ecaweni. Ya ka motho a tswa lepeng la hae a tla kerekeng. Kunemishini apha enhliziyweni yakhe. Ho na le morero pelong ya hae. Yozodestroy ibandla likaKristu. O tla tla sile kereke ya Morena Yesu. Uyayazi lento. Wa e tseba ntho eo. Uyazazi futhi. Ebile wa e tseba. That's why mawumtshela. Yesono ekwata Ke nomuntu. ka moo ha o mo kgalemela ka sebe o utlwa bohloko. Omnye aphume ahambe A tswangala tsamaya. ngenxa yenhliziyo yakhe engakho right. Ka taba ya pelo ya hae e sa lokang. Abantu bazoplana nawe bade bamqobe if usenesithixo enhliziyweni yakho. Batho ba tlo rera ka wena ebile ba o tlhole ka taba ya sebe se mo pelong ya hao. Amen. Hallelujah. Isitha ngeke sikwazi ukumelana nawe if inhliziyo yakho iclean. Sera se ka se emelane le wena ha pelo ya hao e lokolohile. Asilungiseni inhliziyo. Sebe sa pele. Ezekiel 14. Lengwalo le ka balwa mo lengwalong la Ezekiel chapter 14. Saqala kuverse 1. Inhliziyo Pelo esisithixo. e leng mmele wa Ingozi. e kotsi mo bophelong. Very, very dangerous inhliziyo esisithixo, bazalwane. Pelo ena le mmedingwana e kotsi, bana beso. Yebo, mamshana. Ezekiel chapter 14 verse 1. Yes. Isihloko sithi isijeziso sabakhonza izithombe. Abantu abakhonza izithombe bayajeziswa nguThixo. Batho ba rapela mmedingwana Modimo ha ba batle. Uyakwazi uyeka ukhonza isithombe lesi sabowenu, kodwa ukhonza isithombe siyinhliziyo yakho. Wa kgona go tlohele se se mo ntlong ya hao fela o gorise se se mo pelong ya hao. Ucontrol sesisithombe sabawe ngaphakathi esiyinhliziyo yakho icontrol. E teng senepe se pelong ya hao se o laole. Amen. Hallelujah. Njengoba sithi uNkulunkulu akayishare iglory yakhe nomunye umuntu, bazalwane. Morena Modimo kgalalelo ya gagwe ha e aroganye le So motho. umoya kaThixo ngeke uhlale kuse lesithixo enhliziyweni yakho. Moya wa Modimo o ka se dule ho wena sana. Umoya oyingcwele akanandawo kuwe, sisithixo sinendawo kuwe. Moya o halalelang ha o kgone ho dula ka ba lona le medingwana. Amen. Hallelujah. Yes. Verse 1. Kwafika kimi amadoda amalunga akwa-Israyeli Yes. ahlala phambi kwami. Yes, verse 2. 2. Izwi likaJehova lafika kimi lathi, Yes. ndodana yomuntu, Yes. lawa madoda angenisile izithombe zawo ezinhliziyweni zawo. Angenise izithombe zawo ezinhliziyweni zabo. A kentse dinepe pelong tsa bona. I-idol lapha kube enhliziyweni zabo. Ke medingwana pelong tsa bona. Afika amadoda kuHezekiya. A fihla ho Ezekiel. Wafika ilizwi likaThixo kuHezekiya. Ba tla lentswe la Modimo. Batshele ke amadoda la. Ba bone batho bana. La madoda angenise izithombe enhliziyweni zabo. Ba kenya dinepe dipelong tsa bona. Izithombe zingaphakathi kubo. Dinepe di ka hare ho bona. Njengoba behamba nje bahamba nezithombe. Tsaka ba tsamaya le dinepe. Nansi i-idol kuwe. Ke yona mo pelong ya hao. Amen. Hallelujah. Before utshabalalise amadlozi zonke destroy i-idol enhliziyweni yakho kuqala. Pele o tsamaisa badimo ba ko lona, tlosa se mo pelong ya hao. Iy'nhliziyo zalamadoda zigcwele izithombe. Dipelo tsa batho ba di tletse dinepe. Iy'nhliziyo zabazalwane zigcwele izithombe. Dipelo tsa baina di tletse dinepe. Bayakhonza kodwa banezithombe. Ba rapela fela ba na le dinepe. Bakhontrolwa zizithombe enhliziyweni Ba zabo. laolwa ke dinepe dipelong tsa Umoya bona. ingcwele akasenandawo kwebabandleni namhlanje. Moya wa lalela ha o sa ka tulong. Ngoba kunamabandla nabazalwane abanezithombe enhliziyweni zabo. Hobane baina ba na le dinepe dipelong tsa bona. Into zokwenza abazalwane, ngeke abazalwane nje, angeke abantu bangasizwa, ngeke Bona abazalwane. baina. Bezokwenza abazalwane abaninzi bangangeni ezulwini. Tsohle tsa ba se ba kena lehodimong. Zizithombe enhliziyweni zabo. Ke dinepe tse pelong tsa bona. Ii-idols azifuni uThixo. Ha ba le medingwana dipelong tsa lona. Awusoze ungene une-idol apho kuwe enhliziyweni O yakho. ka se kene sa dutse ka hara pelo ya hao. Mona. Ngwaneso. Idol leyo. Ke yona modingwana. Awuzibone jealous nabo ne-idol abakho enhliziyweni yakho. Ha o na le ngwana ke yona. Umzalwane kodwa une-jealous. O moina ebile o na le mona. I-idol leyo. Ke yona medingwana. Soze ube ne-jealous ngomzalwane. Ha o kgonahale o be moina o be le jealous. Akwenzeki siyami umzalwane usindiswe ube ne-jealous. Ha o kgonahale o pholositswe o be le mona. Isithombe senhliziyweni yakho lesi. Ke sona senepe se ka hara pelo ya hao. Balekela isithombe. Tshaba ngwaneso. Why xa ubona omnye umzalwane kuzokwenzeka something sisithombe siso esayinguwe. Ke ka eng o bona Siso esisireactayo masibona ubrother Sipho engena lapha. React isithombe ngaphandle kuwe. Ngwaneno a kena wena o change o fetohe. Umzalwane unesithombe enhliziyweni yakhe. Moina o na le senepe pelong ya hao. Hey, mokgotsi. Inhliziyo ekhuluma leyo nto leyo. Fela pelo ha e bue yalo. Umzalwane onesithombe enhliziyweni yakhe Moina o na le senepe pelong ya hao. uyapretenda phaka phambi kwabantu. Ha iponahatse. Uzenza umzalwane phambi kwabantu. O iketsa moina pela batho. But isithombe enhliziyweni yakho siso, oh my God. Fela o na le senepe pelong ya hao. Bazothi bangishumayela lapha nje. Jaaka a rera mona. Andiboni inhliziyo yakho. Ha ke e bone pelo ya hao. Ndiyakubona usiselomuntu ukuthi wow umhle Ke a umntu. bona mmele ntho But uNkulunkulu uJesu ubona inhliziyo yakhe. Fela Morena Yesu o bona pelo ya hae. Amen. Hallelujah. God bless you. Modimo a hlohonolofatse. Isithombe sithi masewufe. Mo pelong a o shwe. Isithombe sendelo yenzayo wena. Senepe se bue se a se etsang. Idol. Ke medingwana. Na enhliziyweni yakho. Ka mo pelong ya hao. uNkulunkulu akubusise. Usho kanjalo wena. Manje isithombe sendelo ethethayo. Fela wena pelo ha e So, jwalo. uyazazi wena. Wa itseba wena. Ukhonza uThixo la enkonzweni. O rapela Modimo mo kerekeng. Awuyazazi uyathakatha wena. Fela wa itseba hore wena wa loya. Ingxaki sisithombe senhliziyweni yakho. Thaba ke senepe se mo pelong ya hao. Kunomoya operator ngawo wena. Ho na le moya o berekisang. Uyazazi. Ene wa itseba. Akunamuntu ongasazi isithombe sakhe, hayi bo. Ha hona motho a sa tsebeng medingwana ya hae. Njengoba ngidime naye ubrother la ndifakaza naye. Ya ke bua ke rera le ntate. Angizazi isithombe sakhe. Ha ke tsebe mathata a hae. Akazazi sami. Le nna ha ke tsebe tsa hae. Amen. Hallelujah. Uma kungavela izithombe zethu la. Ha o ka tlhahella dinepe tsa rona Vele bana. idols esilapha enhliziyweni zethu. Yona medingwana mo pelong tsa Ubone lona. ukuthi lo mzalwane ucabanga kanjani ngawo. O bone hore motho o nahana jwang ka wena. Isithombe sicabanga kabi ngawe. Senepe se nahana hampe ka Hayi wena. la indlela engikhuluma ngayo. E seng ka tsela eo o buang ka teng. Isithombe iyona nto ebalulekileyo esuka enhliziyweni Ke yakho. yona e tloha botebong ba pelo ya hao. Ibhayibhile iyabuza ukuthi ngubani oyokuma phambi koJehova. O re ke mang o tla ema pela sefahleho sa Onenhliziyo ehlambulukileyo. ka tsela e lokolohileng. Awusoze ungene ngempahla la ukuthi hayi sengingcwele manje, hayi inhliziyo. O ka se kene ka diaparo o kena ka Sidlulile empahleni manje. Re fetile diaparo. Manje sidile nenhliziyo manje. Jwale ha re berekeng ka dipelo. Utshisa impahla zabantu expensive but inhliziyo yakho zange wayitshisa. O tjhesitse diaparo tse turang mara pelo ha wa e tjhesa. Ukhonzelani kanti? Ke ka eng o rapela Modimo? Ithini ini le nto efuna ukuyisho Nkosi yami? Njengokukhonza Jaaka o rapela. ekugcineni ufuna ukuya kuphi? Bofelong o batla ho ya kae na? Andithethi ngengqondo yakho uyakhonza because usaba uSathane. Ha ke bue ka hore wena o tshaba Satane. Ukhonzelani? Ke eng o kena kereke? Ha, bazalwane, inzima le ndaba yenhliziyo. Taba ya pelo e boima baina. Inhliziyo iyakukhohlisa inhliziyo. Pelo ya o lahla ngwaneso. Inhliziyo yiyo enikeza uSathane anikeza ama-revelation. Inhliziyo yakho lena esithombe. Pelo ke yona e dinepe tsa bo bone ditshenolo. USathane uzothetha nawe because inhliziyo uyakwazi ukuthetha nawe because inhliziyo yakhe iyafana nekaSathane. O tla bua le wena ka gobane dipelo tsa lona di a tshwana. Amen. Amen. If inhliziyo yakhe inesithombe ngaphakathi, Ha pelo ya hao e na le dinepe, uyafana noSathane. wa tshwana le yo mobe. So uzafikela kuSathane ebusuku. O tla o fitlhela bosiu o robetse. Azenze uJesu. A iketse Morena Yesu. Ngenxa yenhliziyo yakho. Ka taba ya pelo ya Uthola hao. ipermission apha enhliziyweni yakho. O bile le tokelo ka taba ya pelo ya hao. Amen. Amen. Nesickness nayo ithola indawo lapho isithombe sakhe ithola kakhulu. Le bolwetse bo kgona ho kena ka taba ya pelo ya hao. Sobeka izandla thina uphili la siyazibuza ukuthi ungaphili kanti unesithombe ongafuni ukusidiza enhliziyweni yakho. Ra o rapella ho beya matsoho. Akunamfundisi, akunaprofeti, akunabhishophu odiliza leso sithombe. Ha hona moruti kampo bishop a ka thusang ka selepe seo. Uwe kumele asidilize wena. Wena a tshwanetse kgale ngwaneso. Diliza isithombe. Qhala selepe Enhliziyweni yakho mzalwane. ka hara pelo ya hao ngwaneso. Ayafika la madoda kuEzekiel. A ka fihla banna ho Ezekiel. Ingane yafuna uThixo. As if ayofuna uNkulunkulu kuEzekiel. Ya ka ilo batla Modimo. uNkulunkulu ukhuluma noEzekiel. Modimo o bua le Ezekiel. Uthi batshele A re ba botse laba bantu laba batho bana banesithombe enhliziyweni zabo. ba na le badimana dipelong tsa bona. Not bonke abazalwane bazofuna uThixo enkonzweni. E seng bohle ba tlo batla Modimo ka hara kereke. Abanye balethwe zizithombe zabo. Ba bang ba tlisitse ke medingwana ya bona. Le nto ebangela ukuthi abazalwane balwe nebandla likaKristu. Ntho e etsang baina ba lwe ka hara kereke ya Morena Yesu Inhliziyo. ke dipelo tsa bona. Inhliziyo. Dipelo. Ifika ingelosi yobumnyama A fihle ole wa Molimo. izenze mkhaya. Iketse wa lesedi. Igqoke white. E apere tse ditshweu. Amen. Hallelujah. Igqoke njani bazalwane? E apere tshweu. Ayithi thina sinale mentality yokuthi ezulwini abantu bakhona lapho or into zalapho zigqoka white. So Sathane uzoze njalo. Ka be rona re na le tlhaloganyo ya hore ko lehodimong ba ga tsohle le Satane wa iphetola. Amen. Hallelujah. Izozi ingelosi igqoke white. Le tlo nna lengeloi le apere tse ditshweu. Ingelosi igqoka kanjani? Lengeloi le apara yang? Bra. Ingelosi njani? Eh? Brad. Ingelosi njani? Lengeloi le yang ntate. It's white. Ke le lesweu. Amen. Hallelujah. Brother sibijani ingelosi? Brother Sipho, lengeloi le ya ka mmala. Awuyazi. Amen. Kuhle futhi ukuthi awuyazi into yazi sometimes. Ungathi uyayazi into kodwa awuyazi. O ska wa tseba o sa tsebe. Because if uyayazi kungazi ngamanga lawo. Ha o ka re wa tseba o sa tsebe e se e le maka ngwaneso. Amen. Hallelujah. Incwadi ye-Second Kings Lengwalo la dikgosi la bobedi, chapter 6 verse 16. chapter 6 verse 16. Uyabuza lo mkhonzi la ku-Elisha ukuthi sizawuthini? Wa botsa ho Elisha hore re tla Naba abantu bazobabulala la. ke ba batho ba tlo ba bolaya. Uthi u-Elisha ungesabi. O re Elisha o se ke wa tshaba. Baningi abangakithi. Ba bangata ba nang le rona. Naba abangakithi. Ho na le ba nang le batho bana. Abesethandaza u-Elisha. E be a rapela Elisha. uNkulunkulu umvula amehlo abone. Modimo o mo bule mahlo a bona. Uvula amehlo. A mo bula mahlo. Wabona ingelosi A bona lengeloi. zinjengomlilo. Di tshwana le mollo. Zikhwela amahashe. Di nametse dipere. Zingathi ngumlilo, amahashe angumlilo nawo. Di jaaka mollo le dipere di tshwana le mollo. So le mentality yokuthi ingelosi white, indlela nje sizwe ngayo abathole imhlophe ingelosi ivela kanjalo. Fela lengeloi a mang a tla ka bosweu. Ingelosi, bazalwane, Lengeloi iyakwazi uzenza le nto efuna uba yiyo. Ba kgona ho iphetola sa batlang ho ba sona. Uma uNkulunkulu esebenzisa ingelosi, Ha Modimo a berekisa lengeloi, iyakwazi ufika ingelosi indini kuwe. Ya tla lengeloi le brale ko wena. Ifike izokudilivarisha ingelosi embonweni. Le tle le tlo o thusa semoyeng. Wena uzakile ukuthi, "Brother, ndikubonile uzondithandazela," ingelosi leyo. Wena o tla bona ka rena o rapella fela e ne le lengeloi. So akunambala, bazalwane, ngathi ingelosi i-blue or i-white or injani. A gona mmala e re ka e beyang gore lengeloi le But uSathane uyayazi thina sicabanga kanjani. Fela Satane wa tseba rona re nagana yang. Asifela egqoke ezimhlophe ukuthi ngibona umuntu egqoke into ezimhlophe. Ke ka moo o tla tla apere tse ditshweu. Amen. Halleluja. Into ebalulekileyo, bazalwane, Ntho e botlhokwa, bana beso, ilizwi likaThixo. Ke lentswe la Modimo. Phume nje ezintweni eziningi nje. O tswe mo nthong tse dingata. Uhlale ezweni. O dule lentsweng la Modimo. Ulikholwe. O le dumele. Because uma ungalikholwa soze likusebenzele ilizwi likaThixo. Ka hobane ha o sa le dumele le ka se o berekele. Ayisho kanjalo incwadi yeHebrews, isho kanjalo ne. Lengwalo la Bahebere le tjho yang? Ithi abanye badlile kodwa abasebenzelanga. E re ba bang ba utlwile fela ba Yini berekele. eyenza lokho? Because abalikholwa. Ke eng? Ke taba ya o sa dumele. Hey, ingozi ufuna iBhayibheli kungayikholwa lento le. Ke kotsi o bale Bible. Uzawuyeka ukusindiswa. O tla tlohela pholoso. Ngoba sokuwazi amanye insindiso ngaphandle kokholo. Hobane o ka se bone matla a evangeli ka mpo le tumelo. Uzofasta 10 days, ufaste ma 10 days and 10 nights. O tima dijo matsatsi a mangata o sa etsahale seo. Ngoba ukholwa. Ka hobane ha ona tumelo. Ufastelani ungakholwa? Ke ka eng o itima dijo o sena tumelo? Uzoyifasta 20 days and 20 nights. O tla dula matsatsi a ma 20 Kungenzeki. o sa etsahale seo. Ndifaste one day qha. O mong a faste tsatsi le le leng. Ukholwe. A be le tumelo. Sebenza uThixo. Morena a bereke. Ngoba uThixo usebenza ngabantu abakholwayo. Hobane Modimo o bereka ka ba ba dumelang. Akasebenzi ngabantu abasontayo. Ha bereke ka ba ba kenang kereke. Amen. Amen. Umuntu okholwayo Motho o dumelang uthi mayisendlini kaThixo o re ha ya ntlong ya Modimo ayofuna uThixo. a ilo batla Modimo. Isuke ingqondo kamfundisi kuye tu lo Taba mzalwane. ya moruti e tlohe moyeng. Susa ingqondo yecawa. Tlosa tlhalohanyo ya kereke. Because bakhona abazalwane Ka hobane ba teng baena aba-idolize amabandla abo kodwa noThixo. ba ba etsang kereke e be medingwana ho feta Modimo. Nasi isiko enhliziyweni yakho. Ke e ka hara pelo ya hao. Cawa yakho. Ke yona kereke ya hao. Isiko umfundisi wakho. Medingwana ke moruti wa hao. Isiko umbrother Bongile, isiko sakho. Brother Bongile ke modingwana wa hao. Sasungene. Ka se kene lehodimong. Unepicture yami lapha endlini yami. O na le picture ya hae ntlong ya hao. Thandaza picture. O rapela ka picture eo. Uzokusesogweni leya picture. Sa diheleng, tlosa picture eo ngwaneso. Ijise. O ise kae? E fise. Amen. Hallelujah. Susa isithombe enhliziyweni yakho, mzalwane. Tlosa dinepe pelong tsa hao, ngwaneso. Kunomzalwane. Ho na le moina. Suka ngizayithetha ne. Ndiyithethe. O batla ho e bua na? Ndiyithethe. Ha e bue, bana beso. Amen. Kunomzalwane benkonza la. Ho na le moina ne re rapela le yena ka moo. Uthi bethandaza. O re ha a rapela. La ahlala khona. Kwa a dulang. Bekhonza khona la. O ne a kena le rona mo kerekeng. Wahamba ke. A tsamaya. Amen. Hallelujah. Bahamba. Lebe baningi abazalwane bahamba. Ba tswa e le ba bangata ba tlohela kereke. After behambile. Ha se ba tsamaile. Bathi uMoya oNgcwele uyakhuluma. Ba re moya o halalelang wa bua. Uthi badabazile for 21 days watsho omnye uqala. O re phuthego e time dijo for matsatsi a ma 20. Ngomphi uMoya oNgcwele okukhiphayo aphinde akhulume sewungaphandle? Ke moya o feng o ntshang kerekeng o bile o bue le wena? Sizilelani. Ke ka eng re itima dijo? Hayi, ndazi brother, but ikhona into etheki masizile la ibandla kumele lizile uphumile kodwa masizile na. A re ke ntho e buang gore re itime dijo fela yena o tlwetse kereke. Amen. Alleluia. Bazalwane, Baina. njengoba ndisitsho ibandla Phuthego ayingojesu ibandla. A se Morena Yesu. Icawa nje, icawa lena. Ke bua ka e kereke. Mawuphuma enkonzweni, uphuma uhambo siya kule nkonzo kwenza kuyo, Ha o tswa mo kerekeng eo ya ko go awusuki kuthixo, usuke ecaweni. Ha o tloge go Modimo, tloga kerekeng. So angeke ndive kakubi ngomzalwane oziphumele ecaweni ongaphumanga. Into endivisa kakubi ukuthi umzalwane aphume kuThixo. A go nna taba ya motho a ka tlohela kereke, re na le taba ya motho a tlohela Modimo. Amen. Amen. So bayephuma abazalwane, Jale ha ba tswa baina ba, bathi uThixo, ba re Modimo a re, njengasibuku. O itse letswe. Amen. Alleluia. Bathi njengoba uThixo, Ba re ke taelo ya Modimo. Siyayiqala ngalo mzalwane. Ke tla etsa ka mmino. Uthe uThixo, Modimo a re, abamesaba uThixo labazalwane. A ba mo tshabe Modimo baina ba. UThixo uthi buyela e-Eastern Cape. Modimo a re boela Eastern Cape, ngwaneso. Uthi uThixo, Gore Modimo uthi buyela e-Eastern Cape. o re boela Eastern Cape. Okay, why? Ke ka eng o re ke Eastern Cape? Ndiyabuza, why? Wa botsa why ba ga Eastern Cape? UThixo akakubizelanga hayi. A re Modimo a o biletsa tulo ena. Ukubizele esitratweni. O bileditse serateng. Okay, fine. Ya, ke a tlhaloganya. uNkulunkulu wamblessa ngomshado. Modimo a mo hlonolofatsa ka lenyalo. Lo mzalwane bethe uThixo uthi, Mozalwane o itse Modimo ya Eastern Cape, ucela ukuthi abe khona emshadweni wami. O kopa hore a be teng lenyalong. Ndiyabuza ke mnake, Wa botsa jwang? uThixo bengathanda amandaba, inkosi yami. Na Modimo a zanga re ke tsamaye na? Manje uza kanjani emshadweni womuntu athe uNkulunkulu ahambe? O tla yang lenyalong la motho o Modimo a reng a tsamaye? Wanibona njengomuntu o-wrong. A bona o ka re ke motho o nang le phoso. Wahamba. A tloha a tsamaya. Weza omunye, A tla o mong, a tla bua ka diteme. The Lord is the Lord is speaking. A bua ka diteme, a re Modimo a re, Modimo a re. Okay, uyakhuluma lo mzalwane phakathi emotweni. Wa bua ka hara koloi. Bayasho ukuthi uNkulunkulu uthi bayovula amabandla le. Angisazi lezo sikulo, bazalwane. A re Modimo a re tshwanetse ba ile bula dikereke bekeng tse ding. You are the chosen one, you are the chosen one. A re wena Modimo o kgethile. Uma kufika umuntu kuwe, Ha o tla motho ho wena, esithi you are the chosen one, a re wena ba o kgethile, ungabi nayo ukuthi wow, Lord, no. O se ka ba le ntho eo e kgokgomoga. Ungajabuliswa yileyo nto O leyo. se ka kgatlha ke yona ntho eo. In the book of Acts chapter 16, Ko bukeng ya Acts chapter 16, uthi lo le ntombazana laba bazalwane abana uNkulunkulu, usho uPaul. O re baleki ba Morena Modimo. UPaul yamrebuke. Paul wa mo kgalemela. Ya, ukhuluma kahle, babiziwe nguThixo. O bua sentle, ba boditse ke Modimo. But ispirit ezakhuluma ngaso suke kuThixo. Fela moya o buang ka ona ha se wa Modimo. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Sothetha ngalona ngale veki. Ke tla bua ka beke e fetileng. Le esikuyo manje. Beke e re tswang ko yona. Umuntu bethandaza, O re o ne a rapela. Umzalwane. Ke moina, bana beso. Yazi uma uhamba noNkulunkulu, Ba tseba ha o tsamaya le Modimo, uSathane uzoyenza sure ukuthi uyalimala enhliziyweni yakho Satane o tla etsa sure wa go wa lemala ngezinto ezikhulunywa ngabazalwane. ka dilo tse buang ke baina. Amen. Hallelujah. Uthi bethandaza lo mzalwane, O re o ne a le mothapelong, kwakhuluma ivoice a utlwa lentswe kuye, ho yena. Isithi le voice, Lentswe le re ho yena, ikhaya lobungcwele Khaya la bongwele alikho ezulwini. A leyo ko lehodimong. Andiyazi wesingabile ukhuluma leyo nto leyo. A re tsebe hore na bua ntho eo. Amen. Hallelujah. Uqale wathi uyaxolisa ngokuthi bahambile, ndazwa kabuhlungu because azange ngizwe kabuhlungu because abantu bahambile mina. O simolotse gore o kopa tshwarelo ka hobane ba tlohetse kereke, fela yena ha ana bothata. Amen. Hallelujah. Uthi ke lo mzalwane, bazalwane, O re moina o baina, uyihleli. Umtshelile uMr Sikhosana mandimtshela leyo nto leyo. Ka ne ka botsa Brian omumbhala Sikhosana. Wahleka. A e tshega. Wathi bathi ngiyithandazo labazalwane labo. A re ba batla dithapelo. Ngoba lo mzalwane ulapha eDays of Glory. Ka gobane yena mzalwane o sa kereka le Brother Sikhosana ko Days of Glory. Usuka la ungaya. O sa tswile mo kereka ko Days of Glory. Uthi ikhaya lokungcwele iDays of Glory. O re kgale o tlwaele ke Days of Glory. Bazalwane. Baina. Then ke uNkulunkulu Modimo wa re ufuna ukuthi uphume. o batla o tswe. Uthi uNkulunkulu Ke Modimo o bua jwalo. Amen. Hallelujah. Andikwazi ukuphendula that time ngathi nceku kaThixo nangu umzalwane wakho ucela udile naye. A kgona ho fetola a botsa Brother o mongwe kopa o nthuse. Wahleka. A tshega mogala ona. Bazalwane bathi usizo. Baina ba batla thuso. Abamesaba uThixo bazalwane. A ba tshabe Modimo. Bahlezi befaka uNkulunkulu njalo Ba kenya lebitso la Modimo kwiingcinga zabo. ko nthong tsa bona. Kuhle makhuluma nomzalwane uthi yazi mina ndibona kanje. Ungathi uThixo uthi. Go toka wena o re nna ke bona tjena e seng hore Modimo wa re. Amen. Hallelujah. Waze wantshela ukuthi ngabe i-calling yami yini? Watshela umzalwane ukuthi i-calling yami A mo botsa hore pitso ya hae ke eng ka hara kereke. Before sibheke siye phambili. Pele ba ya pele. Masiyezweni likaThixo. A re yeng lentsweng la Modimo. Siqale kuMoses. Re simolle ko Mose. uNkulunkulu wakhuluma nabantu watshela uMoses igift yakhe. Modimo a bua le mang ba botse Mose pitso ya gagwe. Andiyazi igift yalo mzalwane mina. Nna ke tsebe pitso ya monna o. uThixo nguye ozosiveza lo mzalwane. Modimo ke ena o tla iponagatsa mo monna. I know kwamanye amabandla akhontane emabandleni. Bawubona umzalwane wakho waprofeta wasenguprofeta ngimbeka isandla senguprofeta imgalele nge-oil. Ke a tseba diphuthegong tse ding ha o ka porofeta setse ba o anointa ba o di. Because uThixo utyhile something lo mzalwane manje sesomele simgcobeke bazalwane. Ka hobane Modimo o buile le ena tshwanetse re mmeye matsogo. Niyagcobana nina kamabandla I know. Angifuni ukukhuluma kakhulu ngayo. Lona la o teinana dikerekeng ke a tseba. Umuntu owazi igift yakho Motho o tsebang pitso ya hao uThixo. ke Modimo. Amen. Hallelujah. Ubani bazalwane? Ke Modimo. Iyazivelela. Ya iponahatsa. Yathi Ya iponahatsa. njengoba sikhonza apha sonke. Jaaka re kereka mo kaofela. UThixo ozazi igift zethu sonke la. Ke Modimo ya tsebang dimpho tsa rona tsohle. Eh? Sale bazalwane sisi. O ka atomela kgaitsedi. Yes. Andiyazi igift yakhe. Ha ke tsebe pitso ya kgaitsedi. Siyayazi manje. Fela ke a tseba. Siyayazi manje. Re a e tseba pitso ya gagwe. Siyayazi. Ee, re a e tseba. Laba bebekhona last week. Ba bangwe ba le teng beke Siyayazi. tsa ho feta re a e tseba. Ubani gift kuyo? Ke Modimo. Why nina nihlezi niqambela amanga uThixo nje bazalwane? Why lona di buela Modimo maaka nako tsohle? Amen. Hallelujah. Azokhuluma ukuthi uyini, sizwile ukuthi yini. A re tlo bua hore ke eng fela moya o Uyazazi ukuthi uyini. Wa itseba kgaitsedi go eng. Ivezwe nguThixo phakathi ebandleni E leyo. bonagetse ko Modimo. Kunemimoya elwa negift yakhe. Ho na le moya e lwantshang Yavezwa leyo nto nguThixo la ebandleni. Modimo a e bonagatsa mo yona kerekeng. Ukuthi le mimoya isebenze kanjani empilweni yakhe. Hore memoya e berekile ya bophelong ba gagwe. Manje sebekhululekile manje. Yaanong o setse a lokologile. Akunamuntu wazokutshela ukuthi wena you are tontoni. Ha hona motho o tla o botsang kgaitsedi wena o eng. So la bazalwane abaningi bayotshela ukuthi wena brother ubizelwe into ethile abantu azomdazi abazalwane. Ba bangata ba re wena o boleditswe ga ba mo tsebe le o mo tseba. Abandazi abantu abaningi. Batho ba bangata ha ba mo tsebe. Futhi if ungaze batshele soze balikholelwe futhi. Ha ka ba botse ebile ba ka se mo tsebe. No need batshele Ha go futhi. tlhokahale hore ba botse. Amen. Hallelujah. Soze balikholelwe ukuthi nyalo ile nto lo muntu lo. Ba ka se tshepe hore ka nnete Modimo o file neo e. No need mawubizwe nguThixo usichaze ukuthi wena uyini. Ha o tlhokahale hore wena Modimo a o biditse hore nna ke eng. Akekho umthi osichazayo ukuthi ngumthi wani. Ha hona setlhare se se iponahatsang hore nna ke setlhare sa Kubonakala eng. ngezithelo zalowo mthi. O tlo bona ka ditholwana hore setlhare se ke sa eng. Uthi orange mos le. Hore e ke namune. Ayihambi sithi mina ngiyi-orange man. Ha e tsamaye le nna ke namune. Because abuza mina ukuthi ziphi izithelo. Re tlo botsa hore ditholwana di kae. Before uthi mina ngiyibhanana mina. Pele hore nna ke banana. Amabhanana okhuluma ngawo. Ba ena banana o buang ka ona. Omnyama wazi ngiyibhanana mina ngiyibhanana. O mongwe o tla re nna ke nna banana. Umthi yabona ukuthi ayikho umthi webhanana. Setlhare wa se bona hore se sa Ngoba banana. umthi we-orange nomthi webhanana yahlukile le mithi. Setlhare sa orange le banana ha di tshwane. Ngisho noma isithelo singekabonakali siyabona ukuthi ngumthi wani Ke lo. ra hore le ditholwana di so bonahale fela re a bona ke setlhare sa eng. Ngiyibhanana mina ngiyibhanana. Nna ke nna banana, ke nna banana. Kodwa nama-branches amaningi abakuye lo mthi lo. Fela ona Ibhanana i-straight nje. banyana ya bonahala. Why uzothi ibhanana kodwa nama-branches Ke amaningi? mo banana fela o na le ntho tse di ngata. Amen. Hallelujah. So no need in this house bazalwane. Ndingubani bani bani bani. Ha ho kgonahale hore yena a ka itlhalosa hore yena ke mang. Ndingu-doctor, professor, Professor, Abongile. Abongile, jwalo Pastor, jwalo. professor, Pastor, doctor, General Overseer. Abongile. Hallelujah. Amagama amangaka avela kuphi amagama? Mabitso a mangata tsena a hlaha. IBhayibhile awekho la magama la. Ka ha o ka bula lengwalo mabitso ao hayo. Amen. Hallelujah. Abazalwane kumele bayifake engqondweni yabo. Tshwanetse ba ikenye tlhaloganyong ya Baye bona. idolize amabandla Ba labazalwane. tlohele ho etsa kereke medingwana. Amen. Hallelujah. Ike yake yavela mina lento ukuthi libandla leli leli ayiyokhaya ethile leli liyi-Days of Glory ivela leyo nto leyo. Ke dumile Ezwini likaThixo lento abathetha ko kae lentsweng la Modimo. The next thing was like, oh sorry brother, oh ngiyaxolisa uxolisa yini? Ha fetsa wa ka Uxolisa o tshwarele. yini? No need uxolisa, kumele uxolisa kuThixo. Tshwanetse o kope Uqambe tshwarelo. amanga ngoThixo, akaqambanga amanga ngami. Ka ba le buile maka ka Modimo e seng ka lona. Angasigimba bekuThixo. A se ka tla ho nna Uthe nguThixo otshileyo. ka ba le o itse Modimo a Ahambe emhlabeni ngekaphenduki. a se ka tsamaya lefatsheng a so sokoloha. Wazobuza uThixo ngubani wayethe ubrother Bongile uyile nto. Ke mang Modimo o tlo mo botsa hore ke eng bana buile ke ntho e so. Suvuma abantu wesisa kwakutshela ukuthi wena une-gift manje uprofeti wayeprofethi wena. Sa dumela motho a tle mo wena go na le dipono moprofeta. Kungcono ungayazi manje. Go botoka o seke wa tseba. Uzoyazi later. O tla tseba morao. Uzakubonisa uThixo nangemibono wena, uzobonisa wena. O tla o bontsha ka ditoro le Imibono dipono. uThixo ayithetha nawe, usuyithetha nabanye abantu. Dipono tse Modimo a buang le wena ka tsona o se ka di bua le batho ba bang. Njenge siyamazi sisicela ubamba ngesandla nje. Ra mo tseba ausi. Amen. Hallelujah. Siyamazi. Re itse ra mo tseba. Ongasimazi Ha re mo tseba, asibambeni lapho. a re tshwareng fela yalo. Uma uThixo ukubizile, Ha Modimo a o biditse ngwaneso, be humble. ikokobetse. Amen. Hallelujah. Be humble. Ikokobetse. Uma uzithoba kuThixo, Ha o ikokobetsa ho Modimo, uzakuphakamisa. yena o tla o phahamisa. Amen. Hallelujah. Akunamuntu wazobeka isandla la ekhanda mina. Ha hona motho a tla mmeha letsoho mo hloohong. Waze wathi bese uyinto ethile manje zami. E ba re so le ntho e tjena. uThixo waza ngokwakhe kimi. Modimo wa tseba hore yena o eme yang le yena. No need to prove ebantwini. Ha hona mo taba ya hore a ka iponahatsa ho batho. Ngamandla kaMoya oNgcwele azibonakalisayo ebantwini. Ke matla a moya o boitshepo o tla bonahalang bathong. Funda baba njani? Re kopa o bale mme Thabo. Ezekiel chapter 14. Abeka isikhubekiso. Ezinhliziyweni zawo. Izithombe ezenhliziyweni zabazalwane zibeka izikhubekiso lapha kubo. Di beya go se ke wa ba le tswelelopele bophelong. Yes. No, ngifunde wrong. Abeka isikhubekiso sokona kwawo phambi kobuso bawo. Uyayizwa lento, bazalwane? Yes. Impela ngiyakubuzwa yiwo na? Qha. Ngalokho khuluma kuwona uthi kuwo, isho kanje iNkosi uJehova ithi, yiloyo nalowo muntu wakwa-Israyeli ongenisa izithombe zakhe enhliziyweni yakhe, abeke isikhubekiso sokona kwakhe phambi kobuso bakhe, eze kumprofethi, mina Jehova ngiyakumphendula ngokobuningi bezithombe zakhe. UNkulunkulu uza kuphendula ngokobuningi bezithombe zakho. Modimo o tla o fetola ka taba ya dinepe tse ntsi tsa ezisenhliziyweni yakho. Tse di mo pelo ya gago. Sebebaningi abantu uNkulunkulu sebaphendulile ngezithombe ezikubo. Ke ba bangata ba se Modimo ba fetotse ka taba ya medimo. Ake uyithande i-answer kaThixo malunga nezithombe ezisenhliziyweni yakho. Ka se rate karabo ya Modimo ka medingwane mo pelong ya gago. Amen. Halleluja. I-dangerous inhliziyo kakhulu, bazalwane. Pelo e kotsi haholo, bana beso. Enezithombe. E nang le dinepe. I-dangerous more than umuntu ophethe isibhamu. E kotsi ho feta motho o tshwereng sutu. Uyakhona ukulimaza ngenhliziyo noma engakhangazi kuwe. Wa kgona ho lematsa sotho ho wena. Umzalwane unezithombe enhliziyweni yakhe. Moina o na le dinepe pelong ya hae. Uyakhuluma umuntu kwenzeke. Wa bua ho motho o etsahale. Kunabantu abashadileyo namhlanje. Ho na le batho ba nyetseng kajeno. Kodwa omnye wabo unesithombe enhliziyweni yakhe. Fela o mong o na le senepe pelong ya hae. Izithombe. Senepe. Asifani nendlela azibonakalisa ngayo phakathi kwabantu. Ha se tshwane le ka mo iponahatsang ho batho. Isithombe esenhliziyweni yakhe. Se se mo pelong ya hae. Asifani nendlela azibonakalisa ngayo endodeni yakhe. Ha se bonahale ka pela a bonahala le monneng wa hae. Kunabomama ababulela amadoda abo namhlanje. Ho na le bomme ba bolayang bontate ba Ngenxa bona. yezithombe esenhliziyweni Ka zabo. taba ya tse mo pelong ya bona. Kungekho nesayini ubhuti zange wayibona ukuthi O se ke wa bonahala le letshwao o kile wa etsang. Okuvele washiywa nje. O mo a tlohelwa fela. Wabona ngamaphepha edivorce sithi ngiyakushiya. A bona dipampiri tsa divorce. Nezithombe besenhliziyweni yakhe. Kante ke dinepe tse neng di le pelo ya hae. Bahlala boyithula abantu badla boyithula. Ba ja ba le ba babedi. Uyaphekela umyeni wakhe kodwa unezithombe enhliziyweni yakhe. Hape wa mo fa dijo fela o na le dinepe. Uthi athi, "I love you, my husband." Ebile a re ke a o rata But moratuwa. isithombe siyabuza ufanele lo muntu. Dinepe di a di tshwane motho yo. Ukuze abe nokuphumula. Hore a be le kagiso. Isithombe. Senepe. Kunabantu abahamba benesithombe esithi, "Yo, yintoni angadapha lo myeni lo?" Motho wa tsamaya ke eng monna wa? Nalo baba uyabuza ukuthi ufanele lo muntu lo. Le ntate a re mosadi wa o shwele. Akasho kuye. Fela ha tjho mo yena. Baphila normal abantu bakhe. Ba phela ka go lokile. But kunesithombe Fela enhliziyweni. o na le dinepe pelong. Amen. Hallelujah. Ambulala umyeni wakhe or umyeni abulala umfazi wakhe. Ba bolayane monna kampo mosadi. Amphekele ukudla okumnandi amnikeze nesmile. A mo fe dijo tse dintle ebile a tshegelele. Umuntu ahamba esibhedlela, afike esibhedlela afe laphaya. A je kante o setse o Ayokhala emngcwabeni, ayokhala ingane akazi lutho. A ilo ikillisa ka ha tsebe sepe. Isithombe senhliziyweni yakhe. Ke senepe se mo pelong ya hae. Dangerous umuntu onesithombe enhliziyweni yakhe. Motho o kotsi o na le senepe. Uyakwazi ukufuna usizo kuye ukhala. Wa tseba o ya ho yena. Umuntu onesithombe ajabule uma usenkingeni. A itumele ya ho le ka hara mathata. Amen. Hallelujah. I remember ngesikhathi sesesonweni. Wa hopola ka ne ka sa etsa dibe. Ndihamba nomnye ubrother engumngani wami. A tsamaya le mokgotsi wa hae. Kwafika umuntu ephethe umese ezongenela endlini Wa phakathi. fihla motho a tshwere thipa a tlo mo kwaza. Before azongena apha endlini, Pele a tlo kena. udlule kwifriend yami endikade ndihamba naye. O feta tjhomi ya hae. Ifriend bendihamba naye iyayazi ukuthi kunabantu abamfunayo. Wa tseba tjhomi ya bona le batho ba batlang ho mmolaya. But yiyo yabonisa ukuthi ngikuphi. Fela ba bontsha ho ka mo tlung. Isithombe. Ke senepe. Njengoba engena lo muntu ngaphakathi la, Jaaka ga kena motho o ka mo wafika wangena phakathi endlini enkulu, wena urumele endlini enkulu la, nansi endlini enkulu. A kena ka mogare ntlo e kgolo. Wafika engena lo muntu lo uyazi ukuthi ababulala abantu. Motho o ebile wa tsebala gore ke mmolai. Wangena, A kena. Kune-mirror ekhona laphaya. Go na le mirror. Usister wami ubheke i-friend yami. Ausi wa o shebile tšhomi ya hae. The way e-smile ngakhona ukuthi izobulala. Ka tsela e na tshega ka teng. Isithombe enhliziyweni. Senepe pelong ya motho. Njengoba mina ndizobulawa lapho, uyahleka yena manje. Jaaka yena a tlo bolaiwa, yena wa tshega ka mo. Lezi zithombe ke manje asekho ngaphandle manje. Bjale ga di sa leyo ka mo ntle. Nazi phakathi endlini Ke kaThixo. itse ka ga ntlo ya Modimo. Gcwele izithombe endlini O kaThixo. tletse dinepe. Gcwele i-idols enhliziyweni zabazalwane. Medingwana ntlong ya Modimo. Abanye abazalwane bafa phambili kwesikhathi because i-idols Ba enhliziyweni. bang ba shopelana bo ka taba ya dinepe tse dipelong tsa bona. Ufa premature. O shopela nako. Ngenxa yesithombe Ka sabakwenhliziyweni. nako ya ye medingwana mo pelong ya hao. Amen. Haleluya. Usathane, bazalwane, Satane baena. akayithandi le uJesu ayenzayo ngesi sikhathi. Ha rate ntho e etsang ke Morena Yesu. UJesu Morena Yesu. ufikele kwisikhathi, bazalwane, O fihletse ka nako. sokuhlanganisa ibandla. Hore a kopanye phutheho. Akayithandi le usathane. Ha e rate Satane ntho Usathane eo. ufuna ukuthi nihlale la nabanye bazihlalele la, kuphelele la. Sizongena kanjani ezulwini sinjalo? O batla gore le dule mole fela, tla ke naya nnodi moo. Uma niphelele nishumayela la, uma nizwe Days of Glory ngingayi, ndizawungena kweli lizulu ne. Ha re ga ba ba buisa Days of Glory a sa ye, o tla kena ya nnodi moo. Uma kufika abantu, bazalwane, Ha o fitlha ka ga batho. besithi siyagula, sinamadimoni, asilala ebusuku. Ba fitlha ba re re kula, re gobane re tshwere ke madimoni. Kudinge ukuthi lo mzalwane angathandazela nje aphuma amadimoni. Batla gore monna wa rapelela madimoni a tswe. Ufuna imali. E be se ke batla tjhelete. Ngeli phezulu siyakuyo. Ke fe lehodimo le re yang ho lona. Ukuthi wena mawubiziwe ukuthi uyoshumayela endaweni ethile, Wena ha o bitsiwa o tlo rera. kumele kube ne-amount ethile. Tshwanetse o be le tjhelete o e batlang. Leliphi izulu yakulo njalo? Ke fe lehodimo le o yang ho lona. Asuseni isithombe, bazalwane, A re tloseng dinepe, bana beso. ezinhliziyweni zethu. Ka hara dipelo tsa rona. Ngeke ibandla liye ndawo uma kusenesithombe ngaphakathi. Phuthego ha e tsebo ya pele ka taba ya dinepe. Asi-destroyeni isithombe, bazalwane. A re di tloseng dinepe tseo, bana beso. Asizi simane ukuthandazelana la kwale saphakathi enhliziyweni. A go thuse re le rapelele fela o na le medingwana pelong. Kune-deliverance uthi bayenzayo umzalwane Motho wa kgona ho thusega o le moile. osusa isithombe enhliziyweni yakhe. O tlosang dilo pelong ya hae. Awusidingi isandla sami. Ha o tlhokahale Susa isithombe enhliziyweni yakho. Tlosa dinepe pelong ya hao. Unkulunkulu uzoza ngokwakhe. Modimo o tla tla ka boyena. Awuzoba sadinga umfundisi manje. Ha o sa tlhoka moruti. Uthixo uzawuza yena ngokwakhe kuwe. Modimo o tla tla ka boyena. Uyabona uthixo ukuthi asikho isithixo kulo mzalwane. Ka hobane wa bona ha hona medingwana. Uyayibonele if angehla khona la, Moya o halalelang ha o ka theoha. akangeni kubo bonke abantu. A ka se kene mo rona kaofela. Yena kulabo bengenazo isithombe enhliziyweni zabo. Kena ba sena dinepe pelong tsa bona. Tshintsha indlela zakho, nkosi yami. Fetola ditsela tsa hao. Because bakhona nabandibukeleyo laphaya. Ba teng le ba mo lebeletseng. Kudinge ukuthi ba-destroy isithombe labazalwane. Tlhokahala fela ba tjhentjhe dinepe tseo. Umzalwane nesithombe enhliziyweni yakhe ngubulale umzalwane lo. O nang le dinepe pelong ya hae ke mmolai. Nkosi, iBhayibhile isho kanjani? Lithi osizonda umzalwane wakhe ngumbulali loyo. Baebele e yalo. Into eyazondela umzalwane sisithombe senhliziyweni yakhe. Ke senepe se pelong ya hao. Asuse isithombe, nkosi yakhe. Tlosang ntho tseo, bana beso. Isithombe Senepe. siyangeke ushumayele. Sa o tlohela o rere. Singaba kuwe. Se dutse ho wena. Asinandawo yokushumayela kwami isithombe. Ha sena taba le wena. Asinandawo nokuthi uthathe isipiki uhambe uyovangela Ha lapha. sena taba ho nka As long as sona singekho. Ayikho into esiphazamisekayo. Etlang yena e dutse a sena. Siyahlala bangene utshela abantu ngoJesu nesitomo. Wa kgonagala o rere ntse o na le sona senene. Uzabona uma uhamba emhlabeni ukuthi awungena ezulwini ngenxa yesitomo. O tla bona o tloha lefatsheng o ka se kene lehodimong ka taba ya senene. Hatred. Letlhoyo ngwanetso. Isithombe leso. Ke sona senepe sa ho simolla. Bhayibheli lithi masithande bonke abantu bazalwane. Baebele re rate batho bohle. Wena umzalwane onjani unabantu abathile obathandayo abanye obathanda. Wena ke ka eng o kgetholla o rata ba bang o sa ba rate? Nalapha efemelini yakho bakhona abanye obathanda abanye. Le ko lapeng la hao ho na le bao ba kgethollang. Sisithombe leso. Ke senepe sona seo. Because wakwenza into ethile asazumxolela isithombe leso. Ka taba ya ntho e itseng Unforgiveness isithombe. Go sa tshwarele ke senepe. Susa isithombe enhliziyweni yakho. Tlosa senepe pelong ya hao. Kugcwele isithombe Nkosi yami. Le tletse dinepe. Uzothi ungena emabandleni. O tlo go kena dikerekeng. Zikhona ezibonakalayo isithombe ezinye Ho azibonakali. na le tse bonahalang fela tse ding di fitlhegile. Ngoba ne-weave sisithombe leso. Weave. Weave ke senepe. Sisithombe weave. Ke senepe. That's why uthanda kangaka le nto yakho. Ke ka moo ba e Sisithombe leso. Ke senepe. Noma uhamba endleleni. Le ha o tsamaya o tlo itshwara jwalo jwalo. Ngabe idimoni. O ka ho le dimoni. Sisithombe Ke leso. senepe. Ibhrukwe ebafazini sisithombe. Boruku basading ke senepe.